Zimbabwe mourns death of opposition politics. Zvinopinda mashoko kuda panguva ino yachinoka kuti zvinhu zvinokumira zvakanaka nyika yeZimbabwe. Panguva ino iri kunoka kuti the ruling party ZANU-PF iraudza kuti yamaster chigame, and panguva ino it has captured and conquered everything. Madevelopments ari kusiya nyika yese panguva ino iri puzzled. Pamusana pemadevelopments ari kuitika ndobva subscribe like on the bell icon. Tipida panguva ino mubepanhau reNewsday vanobuda in brief vanyora chiti opposition political parties in Zimbabwe have failed to nominate candidates for several by-elections held across the country amid concern over the death of democratic forces challenging the ruling ZANU-PF party in parliament and councils across the country. The opposition parties, including the Embattled Citizen Coalition for Change, Movement for Democratic Change, and several others, have endured mild challenges have been seen. ZANU-PF consolidate power as voter apathy continues to break havoc in by-elections. The ruling party, ZANU-PF, has been accused of employing a variety of strategies to solidify its hold on power, such as constitution modification, manipulation of state institutions. Ndomba developments ari kuda panguva ino ari kunokonzerwa zvinomira zvakanaka panguva ino ZANU-PF iraudza kuti iri kuita kusweepa away starting from by-elections. Kuri kunokwanisa even the opposition parties ari kufeila kutoendesa ma-representatives avo vanofanira kunocontesta against the ruling party ZANU-PF. Kuchionekwa ZANU-PF it is sweeping by-elections ese, and panguva ino iri kuonekwa it is occupying most offices. Panguva ino even in the parliament iri kutora zvese. Ndakoma section medu zafumura aimot kudi pamusoro pe this situation. Ndakoma section medu subscribe like chita on the bell icon.